Inoba ngumngcwabo lona, inoba ngumngcwabo lona, inoba ngumngcwabo lona. Ndisivile isikhalo esixela unxunguphalo, esitsala umxhelo okokugquma kwengonyama, ihlokondiba linxibe ezimnyama. Tyhini, ndiyayibona intente imisiwe, nasebuhlanti inkomo ihlatyiwe. Hayi mani, inoba kukho umngcwabo apha. Ndiyazibona izitulo eziliqela, nankuya umfundisi phezu kwetempile, ibhokisi uyijongile, umbone emehlweni ubemphefumlweni uxhelekile, entliziyweni wophukile. Le ntlungu iviwa ngabazili uyingcamle. Ndizibuza ndingemva, ndixakwe ngabafazi abanxiba ii-high heels, weaves on their heads and makeups on their faces. Ayibo, ndiphi nalapha? Ndiphuncuke njalo. Kwaphendula ixhegokazi elalisemva komtshakazi, usemngcwabeni nyana. Ndazithwala entloko, kwathiwa ndiyahlola, ndazehlisa. Ndimangazwa ngusisi owayeca kwam. She was wearing a 3 centimeter skirt emhlusisi wabantu, ungafunga she was on a modeling show. Ndasondela kweli xhegokazi ndifuna ukuqonda kungcwatywa umntu ongakanani. Ngumakhulu onezizukuzuku mntanam, latsho selisihlinyembezi. Bantu bakuthi, olukhuphiswano silubona ingcwabeni aluluhlanga, niyafana nababukulana ngokobuhlanga. Ayintlanga eyokunxiba isigqebhezana emzini kuyokufihlwa, lowo ngumcimbi ongafuni ukufihlwa. Kukho abantwana abasakhulayo, ngezenzo zenu niyabalahlekisa. Ningacinga ndiyanixokisa, nisaza kukhula, kodwa xa sebezeka mzekweni iza kunikhubekisa. Masihlonipheni imingcwabo, masinxibeni ihloniphekileyo, singcwabe ngesidima nangesithozela, singapheli sesizibuza inoba ngumngcwabo nalona, inoba ngumngcwabo nalona, nalona ngumbhalo wonganakekanga nongadumanga nguSolomzintwenka, imbongi yosini.